Assalamu alaikum, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cukkurbar, Eprilor 28 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Eprilor 24 taríkor máze Mongdur uttoror Bura Ceddafarar ekkán buçore gereftar goríyore 5 bosóijja miyala fuaye uggúa gereftar goijjé buli hoiyóre zanai der. Hás gorí buçor máze hodún manúic accíl, manúic ín nejasong ókkole dómki donor zoriya manúic ókkol dagi faijjé. 5 bosóijja uggúa gura miyala fua adde hítarar mal samiyana ókkolore buçot máze tágil goi. Ínore nejasong ókkole 3 lak thiañ háiyoré eri diyé buli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Bormar máze Rohingya musolman ókkolor uore edún zulum soledde héri Cinaye nizam mari táikke de thaimor máze ehón Borma adde Bangladec ar Cina miliyóre cántilla buli Rohingya ókkolor babute ham gorí zaibo buli hoiyóre bahanare toiyar goijjé de yíanoré zana zar. Yar age Rohingya musolman ókkolor buli International Fact Finding Commission buli hoiyóre bañdíbolla kucíc goijjé de héçe Cinaye inkar goijjé de yíanoré zana giyé. Bitu mariyóre Rohingya ókkolor babute zibá high profile wala tazarot goróiya dhái asé, ibá bañdá noforibó buli hoiyóre inkar goijjé. Inkar gorí baade ehón Cinar hásti ókkol Bangladecot máze adde Bormar máze zaiyóre mocora gorédde yíanoré zana giyé. Hás gorí Myanmar Peace Process buli hoiyóre zaiyóre Bangladecor Foreign Minister AH Muhammad Ali adde ar Foreign Secretary M Shahidul Hok hoóde ibá loiyóre mocora goijjé Bangladecot máze. Arkan Times correspondence zanai dedde, ín hánnak bahana ókkol banaiyóre Rohingya ókkolor mamalare hé duró nizam marai eribálla buli kucíc gorédde buli hoiyóre zanai der. Bútidongor ziyólor máze ICRC-r 10 zoinna komicon tazarot goríbolla giyé de yíanoré zana giyé. Eprilor 26 taríkot máze Bútidongor ziyólor máze ziyólor hodi ókkolor hálotore saibálla buli ICRC-r appúe wing ókkol giyé de yíanoré zana giyé. State Councilor News. Cókdot máze Rakhine dhúkade ókkol ziín accíl ínor refugee-r zindigiré hótom gorí félaiyé buli RFA newsot máze lekér. 2012-t máze 65 foijjonto Indonesiarang gósara ógiyé goi, ínore 2 eka foijjonto zagar uore itarare gór bañdí diyé buli hoiyóre RFA Burmese-ot máze lekér. Bútidongor uoror Siddarfara hoóde zaga yíanot máze military ókkol zaiyóre hosúri sára Rohingya ókkolore gereftar goijjé buli hoiyóre zanai der. Hás gorí Mistar Taher, Moloi Ayas hoóde itará dinizonore ódor loiyóre Kulahali sózon Rohingyare nahók honó ekkán hosúri sára gereftar goijjé buli hoiyóre farellaiye zanai der. Bútidongor Beya Bimbiya Ouzur Yongchong hoóde zaga yíanor añcthuwá moloi ókkolor górottún Indonesiarang ókkol Bormar hókumote loizaigói baade ínore arekbar sáik goríyore di félaiyé buli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Bútidongor Caureng Ouzur Titifara hoóde zaga yíanor Tabbe Oliulla adde Rakhine Ouchoremu U Tamong hoóde ibáye miliyóre Rohingya ókkolore becá-becí toziya der buli hoiyóre zanai der. Hás gorí Rohingya ókkolor mobail ókkol dóri dóriyoré hári loi féler, hári loiyóre noóiya elzam lagaiyóre becá-becí thiañ ókkol gunári lor buli hoiyóre zanai der. Hás gorí zibá Oliulla hoór ibáye Rohingyar miyala fuain ókkolore Mok ókkolore laga diyóre becá-becí zulúm gorábar buli hoiyóre zanai der. Aró oinna oinna gór ókkolor máze loizaiyóre nicá fanir parti ókkol banar buli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umman Chonu sáb, aziya one South Africar Freedom Day mazé onoré special báfe South Africar embassy ye Thailand or mazé invite goijjé. Toi one héçe dawot mazé embassy r mazé Freedom Day mazé giyé Rohingya activist boniyaré giyé dé dahá giyé. Toi one Rohingyalla buli aziya giyé dé héçe one Rohingyalla buli ki ham gorí faijjó, Rohingyalla buli ki faida foóñsai faijjó, Rohingyalla buli ki laf fán óiye, onor zar mazé aziya one ekkán gorí híyan short to the point or mazé buzai diba buli acá gorí. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. South Africar Freedom Day, 27 April lomma de añáre specially tará dawot diyé. Yián dawot diyé de Rohingya representative hísabe, zehetu Thailand lomma de South Africar embassy asé, e ambassador ibá iye Bormare cover gore, Bormar mazé honó South Africar embassy nai. To maze maze za, zaiyóre mani ziyán gora fore yián gori aiyé, foreign ministry loi miliyóre Bormar mazé. Te South Africar Freedom Day óilde ibá world famous. Honó cúdu South Africa lla buli no, zehetu Nelson Mandela óilde South Africar, onora zano kengori freedom ainné. Ibá enkelab goríyore freedom ainné, bout din jelor mazé asíl, ibá duwá zat, sada adde halare milaiyóre. Age forok asíl de ekkán, apartheid ekkán asíl de, yián ezone ezone halare, hala koumore beci zulum goijjé, yiánor uttú ekkán enkelab, uttú enkelab goríyore, bout duk hocto gorí ainné de óilde South Africar Freedom Day. Ibár mazé zehetu añí Thailand mazé así, añárar uggwá organization asé, ibá óilde somajik organization, politically kessú ham goilleyo, ibá óilde BRAT, Burmese Rohingya Association in Thailand, endilla Thailand mazé asé, onnanno zagat asé, Thailand mazé zehetu asé, tará añárare sine, ibá e babe añáre fottí bosór dhaka, añárar organization ottu zibá organization ma boro táke ibá, e babe añí zehetu boro así, ibá duty mazé ehóno así, e babe añáre dawot diyé. Asóle Freedom Day ibá uggwá boro dinner party, e decor foreign minister óite boro boro minister ókkol, boro businessman ókkol, ar onnanno decor prai 10-15 zon foijjonto ambassador ókkol ere attend goijjé, ar university professor ókkol attend goijjé, ar university r fua ókkol zetará mani hinorki hás gorí Assumption University r fua ókkol ere attend goijjé, tará program or mazé e nac gan, tará uggwá cultural program mazé tará participate goijjé, bout cúndor, colorful. Ere añí ki hoiyí no hoiyí hoódde yián, añáttu ki fusár goijjé hoódde yián. Aijja honó fusár goríballa de hoiballa honó endilla honó din no. Ambassador sáb, His Excellency Ambassador de, ibár madam, ibár wife kúb busy, ar secretary óite tarár embassy staff beggún kúb busy. Kintu ere hoggwá maincór loi ibá mulakat goré, hotá hoó, ar mani héçe bútore añíyo así, añár loiyóre mulakat goijjé, onora deikkó, ambassador wife loiyóre ar ambassador sáb loiyóre héçe hotábattára iye hoiyé. Ibá nuwa ambassador, age asíl ibá madam, maiyafua ambassador asíl, Mrs Sabina, ibá ehón giyé goi. Héçe first e fusár goijjé de, onorar Rohingyar obosta ki, Rohingyar ehón very critical position de, onora zanní, onottú kessú zanibálla, onora, añára abar tará uggwá ei embassy r mazé dawot diyé, añárar organization ore hotábattára hoibálla. Ere agottú, ere fusár goillé de mani ehón ze genocide soler, ze ethnic cleansing soler, yián befare kessú fusár goijjé, 2 minit hotá hoiyé, 3-4 minit hotá hoó giyé. Kúb attention diyóre, onnanno ambassador loi 1 minit, 1.5 minit hotá hoiyé de, añár loi 4-5 minit hotá hoiyé. Añí ere ki hoiyé buli hoilé, ehón soler de obosta, hás goríyore South Africa embassy óite, ki buli hoilé, Cuba embassy, aró hoggwá ambassador, beci beci close, PSC hoó de Palestine Solidarity Campaign hoó de Palestinian ókkolor program loiyóre, issue loiyóre, taráttu loiyóre, ar Rohingyar issue loiyóre, ehón de e babe Palestinian ókkol zeén duk far, Palestinian ókkol zeén mani Nelson Mandela sábe bála goríyore, tarár loi ekkán cooperation asíl, tarár loi ham goijjé, time to time, e babe Rohingyar loi ibá no moron foijjonto, biyaramor somot mazé, ekká fúñc óilde somot mazé de ibá hotábattára hoil Rohingyalla buli, Rohingyalla message fathaiye de ere, South Africar foreign minister, deputy foreign minister, onora siniba Ibrahim sáb, añárar loi ere boitók óil, e boitók óiyore ek din bade Nelson Mandela mara giyé, tolla South Africa embassy ye beci Rohingyare dam de, Rohingyar ekkán plight of Rohingyare tará beci sinta bábna gore, ere hotábattára fusár goijjé de hoiyé de, ehón ze 9 October or fore óite yián hoiyé kiyólla, 2012 or fore ki óiye hodin tará zane, 9 October or fore Mongdong Mlabang or mazé obosta óiye yián ókkol tará zanai diyé, ar hotá uán hoó giyé, añára deserve gorí né mani añárare añára defensive dibálla. Ambassador sáb hoó de, e ottór mazé añárar South Africar mazé hoó de defensive way te tará enkelab goijjíl, revolution goijjíl, ar tuáñra Rohingya revolution gorór hoó de yián, enkelab gorór hoó de yián, defensive dibálla, yiánor mazé fottí zonottú basibálla right asé, hén hoiyóre mani ambassador hísabe zendilla hoi fare, hé akare yiánore mani enkelab goródde Rohingya yiánore support gorí giyé. Ar añárar ze honó ekkán osubida osubidar mazé South Africa accíl, tará añárar modotor mazé accíl, sar miyé táibo de yián hoiyé, ar añárar fua súa fara foré, añárar hé decor mazé honó ekkán shelter lowa foré, resettle lowa foré, iín lla sinta bábna gorí buli hoiyé, yián nai fusár goijjé de no, íbattú íba hoiyé de yián. Ar añáre dekíyore beci kúci óiye, Rohingyar kuzuli hísabe. Añáre honó boro leader hísabe honó dekkí de yián no, eta inor mazé ar honikka to nai. Añí yián mazé táki, ebabe añára Rohingyar cause añáre dekkí de yián. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Hás gorí yián mazé beci laf óiye de ki buli hoilé, añí prai 10-12 zon ambassador loiyóre hotábattára hoiyí, fottek zonor loi hotábattára hoiyí de ki soler decór mazé, Rohingyar uore ki soler, hás gorí 9 October or uore ki soler, ar hás gorí añárattú kiyólla defence or mazé za foijjé, ítara hon atongkobadi no, ítara hon terrorist no, aijja añára terrorist buliyóre ei bebosta gorí, mani añárare banai félaibar cesta gorí Borma government e, onora ekka nozor raikkó. Oinno oinno ambassador ókkol hoiyé de yián. South Africa r ambassador e edún hotá hoi no fari kiyólla, eçe ambassador ókkol lain dóri tiyaiye, ekzon for ekzon, ekzon for ekzon minister ókkol dahá gorí de tolla. Kintu añár loi bout hon hotá hoiyé, íbar ze hotá hoiyé yián uore hoiyé onorare, kiyáttu ar beci laf óiye de oinno oinno ambassador loi ekkán exchange of view gorá faijjí, hás gorí ar investigation team zadde íba international investigation team zibá zaibo íbare ítara support gorí de yián dahá giyé, ar tará Rohingyare support gorí de yián dahá giyé. Añí yó Rohingyare support goríbolla tará international support tán saiyí de yián tará nai hoiyé, oinno oinno ambassador ókkol, hás gorí Thailand or minister ókkol, Thailand or boro boro manúic ókkolore, ei boitók ibár mazé. Ar beci kúci laiggé, hás gorí tuáñra de student ókkol dekíba, hín óilde beggún degree student, masters foré de student ókkol, international student fottí decór. Tará añáre dekíyore Rohingyar leader, Rohingyar sáb aiccé, Rohingyar boro aiccé buli hoiyóre, Mongchonu hoiyóre dhaki de asé bout zone, bout zone Arkan nam dóri dhaki de asé, yián añárar party r nam boro hoó de ibára yián hoitó no sair. Engori añára zuguri añára tará professor ókkol loi, ambassador loi zon muaiti photo maijje, engori group photo maijje, ekkán tará documentary li. Te endilla ókkol zinis Rohingyalla laf óiye de yián eriya. Laf mani aijja ekkán boro din, hás gorí South Africa tuáñrattú cíkibálla beci beci asé, zen Palestinian revolution tuáñrattú cíkibálla asé, endilla South African revolution tuáñrattú cíkibálla asé. Etolla tará freedom kengori óiye, freedom or mazé añára ze ekkán solidarity, añára ze ekkán show up gorí faijjí de yián Rohingyalla buliyóre ekkán beci laf óiye, yián Rohingyar cause ar Rohingyare tará monot goríbo de yián. Age monot gorí accíl, ehón beci monot gorí aibo, internationally zehón ham or mazé tará añárar support or mazé asé, Sarmiya support ot táibo, e hotágan añára hoi faijjí, yián gorí faijjí short time or mazé. Yián añárar success, Rohingyar success. Añí añár bái ain boin ain, Rohingya bái boin ain ókkol beggúnore salam zanai añí rakí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Butidongor Lamar Gudamfarar Ouchoremu Mongta Singh ar Ouchoremu Amin Raimu Sirajul Islam ar uggwá Nur Kobir hoóde sairó zone miliyóre Nemrettún Nur Muhammodor name saá aiccé buli hoiyóre dómki diyóre 14wá Gudamfarar Nur Muhammodore dómki di baade Oktoboror mamalat mazé Mongdot mazé hámela goittó giyé buli hoiyóre dómki diyóre thiañ háiye buli hoiyóre farellaiye hoór. Hás gorí gorif gorif 14wá Ruáingga zarár nam Nur Muhammod buli hoiyóre asé, héçe bútore eggúa 7 bosóijja fuaiyó asé dé yíanoré zana giyé, 70,000 thiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Yárbaade dómki di baade yó 70,000, 80,000, 90,000 foijjonto zon foti foti thiañ gunári loiyé buli hoiyóre farellaiye hoór. Yárbaade Háfes Bocór, bafor nam Abdu Malek hoóde ibáttuno 2.5 lak thiañ gunári loiyé buli hoiyóre zanai der. Zibáye mosjidor imamoti goríyoré yar age solafira goijjé, Oktoboror 9 tarikor baade lóti ehónor hálotot mazé honó solibár rasta nái dé zagat mazé hózzo goríyoré thiañ diya foijjé buli hoiyóre farellaiye zanai der. Hás gorí Nemrer saá goillé buli hoiyóre dómki diyóre thiañ iín háiye dé buli hoiyóre farellaiye zahir goré. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goillé Arkan Times or daily news ore faiba.